Taata ekiro kya hati nitugonza kukusiima habwokuba niiwe Ruhanga anyakutugabirra, Jehovah Jireh. Nitukusiima habwokuba ebintu byona munsi byawe, Mukama, efeeza n'ezaabu byawe, ebirungi byona Mukama w'abakama byawe. Ekiro kya hati twizire kukusaba Mukama wange. Baibuli negamba musabe muraheebwa, muserre murazoora mwerange murakingururwaho. Ekiro kya hati twizire kusaba Mukama. Ninsaba n'abantu Mukama abaine entegeka ezi bakozere baitu habw'okuburwa sente, entegeka ezi zikyayesibire tizigenzere mu maiso. Entegeka zaabo Mukama ntuziteeka mu mikono yaawe. Ntusaba ozihe omugisa gwawe omu ibara lya Yesu. Kandi n'okukiraho Mukama oleete sente. Ntusaba ekiro kya hati okingule emihanda ya sente. Kingura emihanda ya sente Mukama mu burugaizooba mu bugwaizooba, eruguru na hansi hoona Mukama. Leka sente ziije omu ibara lya Yesu. Mukama leka sente ziije entegeka zaabo zisobole kugenda mu maiso. Ababaire baine ebyombeko ebi ebibombekere bayagarukira hagati. Mukama ntusaba sente omu ibara lya Yesu. Abandi Mukama bagenzere mu marogo. Abandi bahaireyo abaana baabo ha byoto by'embandwa nukwo batunge sente. Abandi barogere, abandi baine ehirizi. Baitu itwe Mukama Twizire hali iwe anyakutugabirra. Mukama otuganyire omu obwire obu tutahaireyo kimu kya ikumi, obwire obu tutakwesigire kutugabirra. Mukama otuganyire obu otuhaire titwagarra ekimu kya ikumi, obu otuhaire titwahagira mirimo yawe ey'okutebeza enjiri. Ntusaba otuganyire ai Yesu ekiro kya hati. Baitu Mukama ntusaba obu oramara kutuganyira n'okutwogya n'esagama ya Yesu, otutereho obulyo Mukama wange. Abataine sente leka bazitunge omu ibara lya Yesu. Mukama w'abakama hangaho obulyo obw'okukora sente ekiro kya hati. Abaine emirimo ei bakukora Mukama, giha omugisa batunge sente ezi babaire batakunihira omu ibara lya Yesu. Mukama ababaire nibabanja batakasaswirwe, Tukwataho abakubanjwa abakubabanja Mukama, baleete sente zaabo omu ibara lya Yesu. Mukama ababaire baine ebibakutunda ebiremere kutunga abaguzi, leka ekiro kyati abaguzi baije omu ibara lya Yesu. Mukama w'abakama, baha abaguzi abarabasasura sente ezikukiraho n'ezibabembanihire omu ibara lya Yesu. Ai Mukama ekiro kyati bateereho obulyo kutunda ebintu byabo Mukama, kandi bamazeeho omu ibara lya Yesu. Mukama nitukusiima habwokuba oli mwesigwa. Mukama nitukusiima habwokuba byona nobihurra. Esaara zaitu nozihurra oine amaani, oine amaani aganyakugarukamu esaara. Mukama nitukwesiga. Entegeka zaitu zikurakuraine omu ibara lya Yesu. Abaana baitu abakwetaaga kugenda mu masomero bagenzereyo omu ibara lya Yesu fiizi ozireesere. Mukama nitukusiima habwokuba ebibabaire nibatunda byona obisoboseze kutundwa omu ibara lya Yesu. Abaine amataka agabakutunda Mukama w'abakama bataibwa, baitu batunga obulyo, batunga omugisa, batunda itaka lyabo ha sente ezikira ezi ezibabembanihire omu ibara lya Yesu. Leeta abaguzi, Mukama wange, kuruga ensonda n'ensonda, baije, Mukama, bateere orukarra, Mukama, kubaha sente ez'itaka lyabo. Mukama, baine bizinesi, sitooka eremiire mu duuka, ekiro kyati bateereho obulyo, Sitoku yabo ehweho kandi baheebwe omugisa kandi batunge embabazi, batunge embabazi n'okuyamba abataine omu ibara lya Yesu. Mukama, bizinesi zaitu zihe omugisa omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati ntubingamu byona eby'omunyanzigwa yabyaire mu bizinesi zaitu, amarogo, ehirizi, embandwa. Ekiro kyati ntuzokya n'omurro omu ibara lya Yesu. Nituragira Sitaane n'ebintu bye byona biruga omu bizinesi zaitu omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati tuli b'amaani. Ekiro kyati nitujwara amaani aga Yesu Kristo. Ntubinga buli ky'omunyanzigwa kyona okuruga mu mitaano yaitu. Ntubinga buli ky'omunyanzigwa kyona okuruga omu bwomeezi bwaitu. Ntubinga eby'omunyanzigwa kyona kuruga mu itaka lyaitu omu ibara lya Yesu. Byona ebyabyairwe rundi byaziikirwe mu nju zaitu ezitukwombeka, ekiro kyati nitubikuuramu, ekiro kyati nitubizikurayo n'omurro omu ibara lya Yesu. Mukama abaine amaju ag'abapangisa, nitusabira abapangisa baitu omu ibara lya Yesu, ababaire nibaramya embandwa ekiro kyati embandwa zaabo tiziija kurabamu omu ibara lya Yesu. Nituzimara amaani, nituzinaga hansi, nituzisingura n'esagama ya Yesu omu ibara lya Yesu. Mukama abaine amaduuka, Amaduuka abantu abarogo bakaija bateekamu ebyabo. Ekiro kyati nitubyokya n'omurro omu ibara lya Yesu nambere biri hoona nitubiihayo omu ibara lya Yesu. Ai Taata, Ntusaba otusuukurre ebi twina kumanya ebikukwataho sente zaitu omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera ntusaba otusuukurre ebyo ebi twina kumanya ebikukwataho obugaiga bwaitu, ebikukwataho itungo lyaitu, ebikukwataho sente zaitu omu ibara lya Yesu. Ntwanga kufa nk'abanaku habwokuba Mukama Yesu akatuha omugisa. Ntwanga kufa tutaine habwokuba Yesu akatuha omugisa. Tuhe omugisa gwawe ekiro kya hati Mukama tugurole. Tuhe embabazi zaawe ekiro kya hati ai Mukama tuzirole. Tuhe okuganja kwawe ai Mukama ekiro kya hati tukurole. Mukama ahu turatambura hoona, leka esagama Yesu etusweke. Ebiiruka ebi turatamburramu, leka esagama Yesu ebisweke Mukama. Abakurubatira ha bugaali, abakurubatira ha bodaboda, abakurubasa ebigere, abakurubatira mu motoka eza takisi, abakurubatira mu baasi, abakwevuga Mukama, leka esagama Yesu ebasweke. Titujja kugwa mu butandwa omu ibara lya Yesu. Titujja kufa omu ibara lya Yesu. Tuli basinguzi n'okukiraho Mukama. Otuhaire omugisa gwawe ai Yesu. Ibara lyawe linyumizibwe liheebwe ekitiinisa habwokuba tuli basinguzi n'okukiraho. Omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.